Hello guys, for to this video guys, ari na punta karon sa kadagatan guys ug samahan update kami sa amo ang pagpanagat diri sa Isla Lakahon guys, beach resort niya karon subong guys ang kanang Lakahon guys, napalit na sa unang panahon guys, daghan kay ng mga tao dira nag-star guys karon puro na beach na gid dira guys kay napalit naman na siya, medyo na ako naman na siya na model na maayo na panindot na maayo ang Lakahon Resort. Kung kinsay ganahan mo maligo o kinsay mo bakasyon na nindot kay diri kay paliguan ang Lakahon Beach ug so what's up guys, karon guys adto ami sa kadagatan guys ug mao ni amo ang panginabuhi diri sa isla guys, mano guys, salom-salom diri sa Bahalaglahom guys, kusog ang sulog o lubog-lubog ba, giantos nang namo kana guys, giantos namo guys sa tungod aning giantos namon ang tugnaw guys tungod mao gid amo na ang panginabuhi diri guys ug paki-follow share guys sa tungod aning para masikat nga video guys diri sa akong YouTube channel guys, paki-subscribe, paki-pindot ang subscribe button para subscribe sa ako ang mga video nga ako ang i-upload sa YouTube. O karon guys, makita gid nimo karon kung unsa ang makuha kung mayon ta kung na ako gamit niya para pang GoPro kanang pang salom sa ilahom kanang waterproof guys, makita gid nimo ta mga kasag ug mga klase-klaseng isda ang makuha dira sa ilahom sa kadagatan. ug karon guys na diri sa daplin sa baybay guys, anindot kay diri tawhay kay diri nga magtambay-tambay ug na diri mga tao gid yung pamulya kung medyo init ang panahon na gid diri kay piska kay hangin. ug karon guys asos makita gid nimo karon kung unsa gid na amo ang pag video dito sa kadagatan ug makita gid nimo amo ang kuha ron kung unsa ka daghan kay mga ano guys, mao ni amo kuha guys, may dawat kasag ug gamay ra taon kayo